ABS pul side pa ahile 2000, etu toh ami side pa tel hali bole la dibo. Purana DMC, yate main highway te ase, Trust Motor la board ase. Etu pra etia aro aisle ABS pul aro ri ami khan la stock la video aro banabole la. Etu pra Once again, I am at Trust Motor. Location tu ase Purana DMC. Address khan moi description te di dibo. Aru yate ami khan laga Babu, gari showroom laga owner ase. To welcome kuri ase ami la channel te. Durga Puja chuli ase. Apni moi la subscriber khan ke offer khan dibole mon ase na nai? Kiba kibi. Etia apni la side pa aise koile ABS pul pra Durga Puja offer tu 2000 la tel dibo. Etu etia Durga Puja nam pra na. Etu pra apni la side pa ahile etu pra To etu bi ekdum bhal khobor ase. Durga Puja la nam pra Mister Babu pra 2000 la tel dibo koise. Sabi gari kina time te 1000 nohole bi 500 rupees la tel dhalibole paise koile bishi khushi paise. Bishi khushi ase, to 2000 la tel pabo apni khan, etu karne etu bi ekdum bhal ase. Gari la stock kunba ase, interior khan dikhabole naparibo, kile mane deri hoi jai ase. Kunba gari la dikhabo, kunba la nidikha hoi jabo. So let's get into the video. Full video sabi, titiahe apni khan gari la stock khan ki ki ase apni khan janibole paribo de. So let's quickly begin the video. Etu WagonR ase, LXI model ase, Assam number te ase, 2011 la gari, etia bi fresh condition te ase, alloy wheel ase, tubeless tyre ase, gari pura branded tyre ase, Apollo laga gari, AC, power steering pura okay ase, gari etia bi accidental case eku nai, full documents tu okay, NOC bi hoi jaise, after Durga Puja piche te pai jabo gari, kilometer bi komti jai kena ase. Nohoile bi engine khan hoile bi gari pura seal ase, fresh ase gari tu. LXI 2011. Ami asking price ase 2,80,000, hoile bi on the table te ki negotiation hobo, etu on the table te ahi kena osor osor pa kuribo. Etu pra mobile te nohoi kena ahi kena osor osor pa negotiable ki ase etu kuri lobo. Ase etia Alto LXI 2005 laga. Year tu down ase, hoile bi gari fresh ase, ekta spot bi nai gari te, gari la tyre khan hoile bi fresh ase, gari pura bhal condition te ase etia bi. Year nohoi kena gari etia fresh condition te ase, etu pra ahi kena saile hi janibo, mobile pra sab nahudi kena ahi kena sai sabi. Etu ami asking price ase 1,65,000, hoile negotiation kuri dibo tate, ahi kena on the table te ki hobo negotiation etu kuri dibo. NOC khan sob online pabo. Etia after Durga Puja piche te etu NOC khan sob pai jabo. Etia olop din, 2 din, 3 din piche te NOC khan pai jabo. Aru Assam number la NOC bi joldi pai jai. Etu pra ami etia manu bishi customer kowa tu Assam number rakhibi kowa karne ami West Bengal la kiba kurna Assam la hi rakha shuru hoi jaise ami. Etia ase etu Alto STD 2011 laga gari, first class condition te ase, engine apron, gearbox, werbox pura seal ase gari, tyre pura company tyre ase, etia bi branded tyre khan ase, gari fresh ase. Ami etu asking price ase 1,75,000, olop solop yate negotiable kuri dibo. Ami bisi bhag genuine price he koa ase, bisi high price koise koile manu video na dikha hoi jabo, call na kura hoi jabo, etu pra ami genuine price he koa ase ami. Aro Durga Puja offer tu 2000 tu etu tu ABS pul side pa ahile etu Durga Puja offer di ase ami. Aro etu ase WagonR 2016 la ase, blue eye ase, gari excellent condition te ase, etia bi ekko repairable nai, gearbox, engine pura seal ase gari la, extra fitted yate LCD khan lagai kena ase, alloy wheel lagai kena ase, tyre bi pura branded tyre khan he ase, bitor te bi interior olop dikhai dibo, ahi jabi. Customer kunba interior bi sabole mon jai, model up ase 16 la. Etu kilometer bi komti jai kena ase gari la, dikhai dibo. Interior etia bi fresh condition te ase gari, 32,212 jai kena ase. LCD khan lagai kena ase, back camera lagai kena ase, company sound system okay ase, ABS ase gari te, gari fresh ase etia bi. Gari loi kena etia bi eku kuribole la nai. Aro price ase ami la 3,65,000. Hoile bi negotiation on the table te, mobile te eku negotiation nohobo. Etu pra customer interested ase koile to ahi kena kotha kuri sabi, osor pra table pra ki negotiation hobo etu table pra kuribo. Ase 2015 la model ase, LXI ase, NOC bi hui jaise etu la, West Bengal number ase, gari etia bi bhal condition te ase, company la paint te ase gari, Etia bi AC usi chill ase, power steering okay ase. Gari etu ami asking price ase 2,70,000, negotiation on the table de ki hobo, etu kuri dibo negotiation. 2014 la K10 LXI gari first class condition te ase, gari etia bi eku sound nai, soundless gari ase, LXI ase, K10 etia market te bi iman napai, hoile bi moi la hat te bi etu piece last ase. Gari ami asking price ase 2,55,000, on the table te ki negotiation hobo, etu kuri dibo, mobile para eku negotiation nahobo. Kunba customer koi mobile te final price kobi, etu napare, gari on test nakura tak. Etu ase Alto LXI 2011 la, silver color ase. Gari etia bi eku accidental case te nai, eku accidental nai, pura seal ase. Engine, gearbox, apron khan sab seal ase. Gari etu ase, ami la asking price ase 1,95,000. Olop solop ki paribo negotiable on the table te kuri dibo etu. 2011 la ase, Assam number te. Gari NOC bi jaldi pai jabo. Assam number gari to NOC khan bi time nalage, jaldi pai jai. Etu pra customer la requirement thakise, Assam number anibi. Etu karne ami etia Assam number e ana shuru hoi jaise. Etu ase Alto 800, 2016 la ase, LXI ase. Etu gari AC, power steering pura okay ase. Etu front to power window. Etu asking price ase ami 2,75,000. Hoile bi on the table te ki paribo negotiation, etu ami kuri dibo. Gari etia bi bhal condition te ase, soundless gari ase, new shape te ase gari, old shape te bi nohoi. Etu pra ahi kena gari sai sabi, gari on the table te ki negotiation hobo, etu kuri dibo. 2005 laga WagonR ase etu. Etia bi model down ase, hoile bi gari fresh condition te ase gari. Etia bi gari power steering, AC khan hoile bi etia bi gari jinika 2014-15 khan gari khan nisna fresh ase gari. Tyre khan pura branded tyre ase gari. Bitor te engineer khan bi sai sabo fresh ase. Engine apron pura seal ase gari. Fresh condition te ase, etia bi gari AC khan pura chill ase gari. Lui kene ekta bi repairing kuribole nalage gari. Gari fresh condition te ase etia bi. Eku banabole nai, take and drive te ase gari. Etu pra ahi kena sai sabi gari. Aro etu la price ase, asking price ase 1.85. Hoile bi on the table ki hobo, etu kuri dibo. Hoile bi mobile pra kotha kurina, mobile pra negotiation la napare. Etu pra ahi kena kotha kuri sabi. Apni khan interested ase koile, ahi kena ami khan on the table te ki paribo, headlight sedlight koile bi gari fresh condition te ase. Age pra bi olop dikhai dibo apni. Headlight sedlight koile bi etia bi fresh condition te ase. Gari la sab kuch lui kene eku banabole nai, lubi aro cholabole lai ase. Gari 5 la ase, hoile bi gari 14-15 ke beat kuribole paribo. Alto 800 ase, STD standard ase, 2016 la ase. Gari etia bi bhal condition te ase. Gari soundless ase, company paint te ase gari. Etu la asking price ase 2,30,000. On the table te ki hobo etu negotiation kuri dibo. Cover khan lagai kena ase, mat tape bi ase. Aro gari etia bi bhal condition te ase, eku bi lui kena banabo like te nai. Gari lubi cholabi enekai type te ase, tape khan sab lagai kena ase, seat cover khan bi bhal lagai kena ase, piche te bi dikhai dibo, cover khan bi fresh ase. Gari eku accidental case te nai, eku laga lagi enika accident hoi kena thaka la gari nai. Ami khan ana tu first ami khan nijor sai kena ane, etu pra gari accident la tu ani kena narakhe. Juntu gari fresh thake, etu ami khan sai kena kinna enika anna rakhe. 2012 la ase, Alto LXI ase, full etia bi company paint te ase. Aji la date te 11-12 la company paint pabole la digdar ase. Hoile bi gari etu pura company paint te ase. Gari lui kena eku kuribole nai, pura company tyre ase, tyre khan bi pura brand new ase, dikhai dibo apni. Pura seat cover khan pura new lagai kena ase, Sony la music system ase. Gari kilometer bi 35,000 jai kena ase, kilometer. Pura gari fresh condition te ase. Lui kena eku kuribole la nai, full company paint ase etia bi. Pura gari company paint te ase gari. Gari eku banabole like te nai, gari lubi aro cholabi. Enika type te ase. Etu la dam ase 2,10,000 asking price. Hoile bi negotiation on the table kuri dibo. Aro ABS pull side pa aise koile, etu alag tel halibole la, etu 2000 la tel halibole la, etu ABS pull side pra dibo, etu alag pra Durga Puja offer di ase etu. Apni khan Etia Durga Puja te aile etu offer ase, after Durga Puja etu khotom. Etu pra apni khan jodi interested thakise koile ahi kena gari sai sabi. Durga Puja la etu offer dia ase. Ajikali to 500 bi kunba tel hali kena nade hoile bi ami 2000 Durga Puja la offer dia ase. Aro gari bi etia bhal bhal moi la stock te ase. Gari aro olop din piche te bi ahibole la ase, hoile bi etia ki stock te ase apni khan interest thakile ahi kena sai sabi. Alto LXI ase, 2010 laga ase. Gari bhal ase, condition etia bi. Alloy wheel lagai kena ase gari la. Power steering, AC pura okay ase. Etu ase 1,85,000 asking price. Hoile bi on the table ki hobo etu kuri dibo. NOC bi complete hoi jaise etu gari la. Apni khan online bi check kuribole pare. Gari bhal condition te ase etia bi LXI. Aro etia second 2011 la K10 ase. Etu asking price ase 2 lakh, hoile bi olop solop ki paribo etu negotiation kuri dibo. Gari etia bi company paint te ase, olop gari te chutu mutu ki ase, olop chutu mutu dagi ase, etu apni khan pra koise koile ami khan kuri dibo. Jodi apni khan etu kure koile tyre bi etia company pura branded tyre ase, gari la fresh tyre ase etia bi, eku resoling tyre nai, branded tyre khan he ase. Yate Alto te bi branded tyre ase, company paint te ase, jai kena ase. Kilometer 32 ya 35,000 jai kena hobo. Kilometer tu engineer olop dikhai dibi. Gari bhal ase. Durga Puja offer te etia rate bi genuine rate te ami dia ase. Aro Durga Puja la offer tu etia rate tu genuine rate te dia ase. 2000 ABS Pool pra koa nisna apni khan ke. ABS Pool side pra ahile 2000, etu tu ami side pra tel halibole la dibo. Aro etu WagonR bi ase. 2007 la WagonR ase, etia bi company paint te ase, HR number ase, online NOC pabo, gari pura fresh condition te ase, etia bi pura original paint te ase. 2007 la ase, hoile bi aji la date te original paint napai. Hoile bi etu gari pura original paint ase, soundless car ase, gari eko lui kena 1 taka la bi kharcha nai, lubi aro cholabi. Kote bosti te hoile bi, kote hoile bi jabole la tyre khan bi fresh ase. Etia bi lui kena eku banabole nai, tyre hobi, AC hobi, ya ki hobi, gari la engine hoile bi fresh ase. Engine la apron dikhai dibo, ahibi ekbar. Gari la engine hoile bi dikhai dibo. Engineer olop dikhai dibi. Customer khan kunba koi, engineer khan dikhabi. 7 la gari thakibo, fresh na thakibo. Hoile bi apni khan ahi kena saile janibo gari kinika ase. Gari to year ke depend na kure. Gari bhal hobo lage. Ami khan gari bhal sai kena uthai na. Engine khan hoile bi pura fresh ase. Apron khan hoile bi pura fresh condition te ase etia bi. Enika 7 model la gari pabole la digdar ase. Aji la date te manu khan 2007 la ase to gari biya thakibo, khotom thakibo. Enika nohoi. Gari ahi kena apni khan sai sabi. Gari osor pra saile hi janibo. Etu pra ahi kena sai sabi. Etu asking price ami la ase 2 lakh, hoile bi negotiation on the table te ki paribo etu kuri dibo. Ahi kena gari apni sai sabi. Mobile pra finalize na hoi, osor te ahi kena saile hi jane. 2 lakh ase, etu ki negotiable paribo, etu on the table ahi kena kuri dibo.